El sueño de la rosa es un poema que, como he dicho, habría leído, que todavía un poema, y el que apareció. Y es el siguiente, como dice lo siguiente. Mujer, bien sé que lastima la nieve, lo absurdo de importar el problema. Pero tan blanco como entonces, fuera, escribo estos versos, ya tal vez últimos. En este ventanal de tanto invierno, mi gratitud por haberte ganado algún oro del tono de mi vida y volverlo adolescente contigo para mí. Quiero también asegurarte que tus recuerdos, tus libros, tus cosas, todas pondré alejados del rencor, donde nunca será preciso cepillar la roña tan pobre del olvido. Y decirte también cómo deseo que recuperes esa paz que la vida, implacable contigo, te ha negado. Tu ventura quiero como la mía, aunque habites la noche del silencio. Sé que mis fotografías no ocupan aquel lugar que quisiste para ellas. Ya sin amor, destrúyelas, amor. Y con ellas las cartas que atestiguan qué feble niño puede ser un hombre, su inocente fragilidad, palabras blancas que albergan memoria de niño. Ahora activo la oportunidad de vivir unos años en Lisboa, y allí, sobre la tierra que sufrieron, los cielos que soñaron, leeré a Foralba, Espanza, Torga, Eugenio de Andrade, y tal vez pueda traducir los sonetos de Antero de Quentar. Quiero pensar sobre la distancia, que sobre la distancia brasas dejan recuerdo. Sonará el teléfono alguna tarde, hasta que un día tu voz evidencie que para ti no existe, seguramente para siempre muerto. Con el cielo de abril decapitado, te mando el sueño de unas rosas rojas y el cálido despojo del abrazo de ese invierno, el abrazo.